Cash. Cash. What is job? CATC cash. More. But I thought it's national park, so they can fish. They can, yes. Yeah. Frog, huh? No, this is the amphibian fish. Amphibian fish. It's maybe the same family with the frog, but different kind. Yeah. But it just stay in the sea. But can breathe in the air and can breathe in the water. Yeah. C'est bizarre. Ça a la tête. Oh, sorry.
Pardon. ก่อนโดนประเด็นเยี่ยมกดเยี่ยมปลากดยินลุยกัน Kanka. Versin ya. Hadi. กาแฟแล้วก็ต้องอันนี้เลยเป็นคนดื่มกาแฟอยู่แล้วไงจะรู้ว่ากาแฟนมสามพันไม่ต้อง